man, hapa tuko na kitimbwe kibigi sana. Sabeba mutinyi mbwa bakintu. Indutinyi mbwa. Ndatinyi mbwa ndamukiza ngo bimute akiruka. Zanga kamba utinyi mbwa man. Indutinyi mbwa. Wowe uri kura nk'uyitinyi. Nje no kubutazi ibyambaye. Haje ndari. Kagira inkuru. Ndetsimbuye ubwo bazana ni kwitaga. Itanyi. Dukomeza ko marira ko kwina reko. Ndawe ngureye. Hapa tuko na kitinga nataka kumshauri. Wewe shakuru mwishi. Ni hene mani. Ni hene wawe. Ikinika yapanga ngo yishingare ndagasingira. Ese ko mbona ugize ubwoba ari ihene. Nje ni ihene. Ndi kura siporo. Siporo mu mugongo wanje ndagasingira. Mwana hano tuko na kitimwe kibigi. Wewe ba tukwerekeza. Ese shabadiye. Kurengera ndaga.